Oarjegáissái oarjebealde Návkkajohgáttis ja hui lahka dakkogoastát gahččá Rávttošjohkii lea Kárášjoga Gauppbuovji, namalassii Nilutbuovji geassesiida. Njeallje goađi leat dan siiddas. Jonen Per Risten ja Lásse Rástos Sámmol áiguba sirdit goađi ráinasbáikái. Ja buot ovddimussaid mannaba johkaáddái čuohppat durgenrissiid. Doppe badjosiin leat dušše sivggat. Mealgat rissiid dárbbašuvvojit ja guktot soai čuohppaba ja bálkuba guhpan. Sámmol čohkkedii rissegubaid gimárdandoarvvi. Dárbbašuvvo gal veahkki daid čavget oktii. Suohpan geavahuvvo guoddinbáddin ja Risten veahkeha Sámmola oažžut guoddinbátti olggiid ala ja noađi sealgái. Básánerávrri lea maiddái mielde ja veahkehallá. Go dal guohti sirdojuvvo siidda siste veahá nuppe sadjái, oktii dehe moddii geasis, de dat sirdin lea viessočorgen. Muhtun stuorit gálvvut ovddimus váldojuvvot goađis olggos ja vel duobbarat mat gozastuvvon leat goahtteriggái. Dat guddojuvvot dohko dan ođđa goahtesadjái mii lea dastán. Goađis leat guokte ovttasturrosaš loavdabeali main goappás ge leat biššánbáttit ja nališbáttit. Daid báttiiguin giddejuvvojit loavdagat bajás ja leat muđui ávkin maiddái. Dollet loavdagiid badjin njuolga ja čavgaládje ja leat vel doarjjan alcces guohtái. Dan ládje ahte olgguhat loavdaga biššánbáttit leat čanastuvvon lossa čoskadii mat leat loavdahealmmiid bokte luitojuvvon. Dakkár čoskat rájaduvvojit bures dasgo gassamuorra ii leat álkis gávdnamis duottar guovllus. Biššánbáttit luvvojuvvot dain čoskain ja de goađis siskkil čovdojuvvot biššánbáttit ja de easka nališbáttit. Uvssat maiddái luvvojuvvo. Numo loavdaga lea maiddái uvssat dahkkon segelduvkkas. Caggin siskkobealde leat njeallje vihtta caŋa ja bajil rivdnja. Olggos luovdda lea luovus ja váldojuvvo botnái. Nuppi loavdaga biššánbáttit leat nanosit čadnon Guohtteriggái. Sámmoldaga čoavda lea ovdal go dat luovdabealde sáhttá njeidojuvvot. Okta giisá ja gurpojuvvon gávdnit leat ain doppe sokkis. Norgga lea Guohtteriggi oktan su guohtunmuoraiduskuin bálljis. Válddoásit leat dat guokte bealjepára, mat leaba geatnegasas Suomuora veagas mii lea nahkehuvvon Bealjeráiggiidit. Bealjepáraid gaska lea doaresmuorra goabbagebealde, Gaskubealji. Boaššocakkis ja uksabealis guohttemuoras lea goappásge oaksi mii soahpá doarjjan Suomuorgeaži vuollái. Dien guohtteriggi birra ceggejuvvojit guohttemuorat dan láhkai ahte máddagat dain leat viiddis jorbodahkan, mas sáhttá leat gitta 600 mihkkege. Nu lea goaris siskir luomussadji, gos guohttemuorat eai leat ovddas. Diekkár riggi oktan guohttemuorain lea anus davvisápmelažain sihke dálvit ja geassit. Dat lea hui vuogálaš sirdehahtti viessu mii sáhttá jođánit ceggejuvvot ja vulos fas váldojuvvot oanehisbottas. Luovddan geassegoahtái atnojuvvo borjasliibmi dahje nuppiin sániin fárju. Dálvegielaid luovddain ledje goit ovddeš áigge ránut. Loavdagis vuolis ledje ránut sárdin, muhto bajil lei nališ gággásis, bajás dahje iežathöjjás. Bierjjás láve maiddái atnut. Guohttemuora ja erenoamážit bealjit ledje árvvolaš oamit vuovdehis guovlluin ja dat fievrriduvvojedje mielde orohahii gaskka. Goađi ceggedettiin vuos ceggejuvvo Guohtteriggi. Namalassii bealjit geatneloga Suomuorain, maida duvddan Suomuorgeaži bokte bidjaluvvoba guokte suorrecaggi, naba Boaššocaggi ja Uksacaggi. Gaskamuorat vel bidjebo sadjáseaska. Ja iskan dihte lea go Guohtteriggi nanosis, de heaŋgása Sámmol gieđaiguin Suomurrii. De oažžu guohttemuoraid bardigoahtit. Buot ovddimus Jovnna-Per Risten gocasta skearttega Suomurrii ja heŋge gáfegievnni dasa. Nu son juo gávdná goahteguovddáža gokko árran galgá leat. Luoiddut duorgastuvvojit jámmá seađgarissiiguin, ja dat lea nisttenolbmo barggu. Eai dal alnnái olbmot gal máhte duorgastit láve daddjojuvvot. Jovnen Per Risten duorgastá bures buot luoidduid, dušše árran bokte ja uksageahčči ii duorgastuvvo. Luoidduide duorggaid ala biddjojuvvojit duoljit, ja dakko de gal leat suodjás čohkkán ja oađđen sajit. Sámuel viežžá árrangeađggi ja bardá daid guhkedálaš gierddun. Sullii 1 mehtera guhkkodahkii ja 3,5 mehtera govdodahkii. Guokte muorračoskka mat olliba árranis uskkáis sirreba uvssageaži, dakko lávejit boaldámušat leat. Go dal árran ja luoiddut leat gárvvas, de dat goahtí vel loavdit. Jovnen Per Risten ja Sámuel bálkestaba nuppi goahtebeali nu álkit dego luovdda ieš juo sorjašii dohko ala. Ráidalas, mii lea dahkkon suorpmamuoras, lea fásta oassi goahtegálvvuin, ja Sámuel cegge ráidalasa guovdogoađi ovdal go dat nubbi goahtebealli bálkestuvvo ala. Loavdagat giddejuvvot vuos bajil nu ahte muttágis riehppiin báhcá rabas, ja de sáhttá loavdagiid saddit leappil. Vuollel veahkehallat Risten njulgestallat loavdagiid ja čatnat. Uvssat maiddái čanastuvvo bajás rivnjaduohkái. Muorračoskat biddjojuvvot loavdahelmmiid guoraidii. Ja olgguid loavdaga biššanbáttit čanastuvvojit daidda ja čavgejuvvojit. Dan dahká dat lea guohtái doarjjan ja dollet loavdagiid njuolga jámmil. Goahti lea sirdojuvvon. Dállobiergasat leat biddjon sadjásasi. De dušše smáhkomuora velferte viežžat uksanjálbmái. Dat lea muorrastránga, mas máddátgeahčči lea guovtte cakki alde. Goahti lea buhtes sajis ja ráinnas. De lea viessu ja dállu válmmaš fas, dollabuollá árranis ja gákve duolda. Eamit doppe iežas luoiddus čohkohallá ja dasala dola ja leaiko gáfe, nu mo son lávege. Buot maid son dállodoalus gaskaoapmiin dárbbaša, lea dál sádjosis ja oleanmuttus.